Hello, bekkunore juju patturu turu. Tumi se paror ami amar ecche Korin Sibo dan pocche Arunachal Bijoypur Back Camp 1 nomborot. Hajar batti angadonne tomare mui degang, ei tumi se paror. Hudukko manuj hajar batti anger ami. Te hajar battigun ange uai ami aro balloon-un urebong. Tumi se paror amar durottun ecche gurbaguneyo hajar batti angadon. Uyo undi oboladi sigun bekkun amar durottun ecche gurba. Sigun olode Maharashtra-ttun ecchon mile morot. Te tarayo hajar batti hub dole dale angadon. Tarayo Bangal onyo jadi oleyo hub Buddho dhormo dole dale manon tarayo. Ei ye tumi se paror hudukko manuj hajar batti angadon, ei ye igun bekkun tara Maharashtra-ttun ecche manuchun tara group-un. Tarayo sot hajar batti angadon ei ye so. Hub dole dale angadon tarayo, te indi ama gabucche gaburi agon. Amattun borjon angadon batti ibodo. Ei ye indiyo agon gabucchegun, tara angadon hajar batti. Ei ye tumi se paror, ei ye so. Tomare jiddur pare video bo dole dale degebar chesta gorim mui. Tumi video bo loge somar guri thago, ekka clip no goccho, video bo hamakkai dole dale seba video bo. Te aro mui tomare hojoli gorim hone huttun sor ekka comment guri janeyo. Ei ye so video bo. Te ama Korin Sibo danot edokke function or iye nw or, mui tomare aro video upload guri dim. Te ama Bijoypurot dejottun ikko gaan jorenei ama, tare do bekkune sino singer bo, Rubel Chakma hole do bekkune hobor po, te dhormo gaan gai. Te ikko amare gaan jorenei amare padedi. Se gaanno loi mui tomare aro video banenei mo YouTube channel-ot upload guri dim, tumi sei paribagoi. Mo YouTube channel-o olode Pibir Paksa guri age, sot tumi search gurineyo sei paribagoi. Ar juni video bo sode oi hamakkai ekkena mo YouTube channel-o ekka subscribe guri do. Mui tomare ei video bo ot toledi mui tomare mo YouTube channel-o nangan mui di dim. Te mo Facebook-o description-ot o age mo YouTube channel-o, sot click gurile ebo mo YouTube channel-o sottun somineyo sei paribagoi. Tomattun mone hole te ami aro iyot balloon-un urebatte ami indi ecche, ei ye tumi sei paror balloon-un ebode segodon. Dole dale segi sugai iye ole te ami ure dibong. Ui ekko udeloi tumi sei paror. Puro iriyo dibak jum guri udonnoi iye. Balloon-un puro dol udonnoi de iye, duli duli udeloi boyer piye oide ugure. Iye so. Puro jum guri udonnoi balloon-un, iye tumi sei paror. Tomare jiddur pare mui video bo dole degebar chesta gorim. Video bo loge hamakkai somar guri thakko, ekka clip no goccho. Juni gom pole oi like, share, ekka comment guri goccho. Like, share gotte hono do tenga no lage. Te hamakkai juni sip purede oi je like, share, comment guri pariba. Hone huttun sor. Hono tenga no lage, Changmare Changmai sajjo gorana dorkar. Mo mudu mor jigun poron sigun mor Changma ole oi, mui follow gorong, like, share guri dong, comment gorong. Te ama Changma jat je guri dena dorkar. Te bekkune singirinei ami ekota onei oi je jeng gotto sat ek somare gurile malen ami bekkun uje jei paribong, iye tumi sei paro. Te jiguno ham gotte je dhormogan lage, dhormogan akke gora pore. Te tomare mui ei video bot hojoli gurim hamakkai. Mo page-o honna honna share, iye follow no gore ekka hamakkai guri follow goccho. Te more comment-ot janeyo har har hare hare mui follow no gorong, bole more follow back de gurinei hole mui follow back dim bekkunore. More hole obo, comment-ot janele obo. Ar mui jigun degong sigun bekkun mui follow gorong, like, share guri dong, mui Changma ole guri donge. Te Changmai Changmai edokke guri ekjono loge arekjonore neje pare. Juni mon golle malen bekkun ami ek loge ujei jei paribong. Te jeguno ham gotte akke dhormogan lage. Iye so. Te tumiyo edokke guri dhormo hamot hub ujei jeba bilinei mui ei video bo maddhome mui hojoli gorim ama Chakmagunore. Iye so. Edokke guri dhormo protiyo tumi sob somoi lagi theba. Ei so hudukko manuj ecchon tara iguno bekkun puro ecchon mondirot, mile morot, buro mile at bocche. Te tumiyo edokke guri mondirot jeyo. Bhante dagi loi milelo hoda hoyo. Sedokke guri thana dorkar. Ei balloon-o udeloi aro so. Te video bo maddhome juni mo hodani age pije oide oi, mui tomare bekkunottun at jur guri hojoli gorongor, more ekka map goccho. Mui do hono sedok bari jo hodayo hoi no janong. Ebo te nuo nuo muiyo page hullong, YouTube channel hullong. Juni gom pore oi je mo YouTube channel-o hamakkai subscribe guri rageyo, hono tenga no lage subscribe gotte. YouTube channel-o, Facebook-o-yo sekke follow gurile oi. Te mui tomare bekkunore follow back dim, bekkunore juju pattor.